Gote bînara meselekê bêjim. Bêje. Ka bira gelek zengîn bî. Gote kurê xwe eger dinya te jî îna piştî mirina min ez ne geş te bikim zava. Wereqek min adê navê filan cî heçiya tu bixwe bînî bila ji berî wê wereqê wê wereqê bixwînî ji berî tu bixwe bînî. Wala ka bira rabî roja ka sal ka tu êk çû wêrisê ma babî heym bûyî ma babî emrê xwe dêkir. Babî roj hat roj çû bî qismet jinkek bixweyna. Heç ku ji berî dehatoyê xilas bit hemal qo'ê gotê wesiyeta babî min ev wereqê bixwîne ji berî ez te. Hemal qo'ê vegot. Hemal qo'ê vegotê. Kiçkî ho vekir û xwend. Wereqa nav çawa da şeqekî bin guha da derket gotê xwezî û xwezî nû kes bin erdî ve bim bes bes min ew xwendine nedît ba. Wala rojek hatê çû êke dî bi xwe xwest en wereqe nişa da ewî ji deynatê şeqê nav çawa da gotê gotê bila nûke ez xudaman za çû bam û ez en ez pîstirîn beşe bam serê erdê û feqîrtirîn bam bes min ev wereqe nexwandiba. Wala piştî rojek hatê çû çû safir bî ji qehra safir bî tarê da dilî kete kiçika tarê da. Û didî çimkî hal mesela me gotê belê tu zengîn û filan û wana. Gotê bes wereqê bixwîne ji berî ez te bi xwe bînim. Xwend kiçikê rabî gotê wey wereqa nav çawa de wê jî kiçikê rabî şeqekê li bin guha de gotê xwezî min xwezî xwezî ez nika ez ne ser dinyayê de bim xwezî nika ez haşa heywanek bim bes min ev wereqa nexwandiba. Kurçiş qerat rabî xwe ji tarê avêt. Got ez xwe kujim. Li hema got her ez ê xwe kujim ez vê wereqê xwînim. Rabî ji berî vekir bû çi wereqe ji dest nefirî. Wereqe firî kurek ji şim erdî ket mir. Çi ser wereqe nivîsî? A nizam ji dest kurkî ket. Dibêje saadeke te ne ji dest te wextê me hemî bir te ne wereqe ji dest kurkî ket. Wereqe ji dest kurkî ket yani kes nezan çi ser. Xuda nizam. Dibêje Xuda derbekî deynim te. Wereqe ji dest ket. Kes derbekî deynim te. Ne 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 derbe dekim. Wereqe ji dest ket. Goca cima heçi eke te wereqe roja gidî paş bişe goca çi ser. Çi ser wereqe nivîsî? Ra lê gereke paş bi paş bi beşe.